Nagasat ani salbar ti biag ti 20 ti tawen na ang mangalap ani Adrian. Kalpasan ana perjan ti makina ti bangka ang nagluganan na bayat iti kaadana ti tenga ti taaw tapno nagkalap. Kuna na nga adadakkel daluyon anang kalub ti bangka arason iti pannakabasa ti makina ket sipud idin saan na mapaandar daytoy. Usar iti cellphone na, nakatawag pay laing isuna kadagiti amamuna ken naisen na iti lokasyon na nakatulong iti pannakasarak da kengkuana. Maasa rin po na mahanap po ako. Kasi nakatawag na po ako dito sa tabi. Nasend ko na po yung location kung nasaan po ako. Gaano kayo katagal nag-antay, sir? Mga ano po siguro, 5 hours po siguro. Nung nakita niyo na po yung magre-rescue sa inyo, sir, ano yung unang naramdaman niyo po? Ang masaya po, makakaligtas po. Mabibigyan po ulit ng circumstance na mabuhay. Napalaos ti panagyaman ni Adrian nga adda digiti pada na mangalap anang irisgo ti bukod da abiyag tapnon maisalakan laeng isuna. Makita ka dayto a video ni Marvin iti kadawel ti baybay bayat iti panagsarsarek da iti kalugaran da iti barangay Davila iti ili ti Pasukin. Kadwa na ti kabsat na ni Christopher ken dua kameng ti Philippine Coast Guard. At yan mga master, bad morning, mag-rescue kami. May nahulog na mga isda dito sa Pasukin, ito mo sorte, barangay Davila mga master, taga-asin sa Dirigin. Si Yompong, aka Yompong mga master. Tumawag ko yung misis ko na sabi niya nag-send na po ulit ng destination coordination. Tapos kinuha ko po yung tatak. Pinuntahan po namin sa 13 miles at nandun po siya mga 1 mahigit 1 milya lang doon sa tatak niya na binigay. Mahalaga po talaga yung GPS compass, lalo na kung may signal pa. Yung pong kasi yung GPS compass kahit wala naman signal, gumagana po siya. Ang kagandahan lang sa kanya, pagka may signal, may ipapatungo yung coordination sa tabi. Saan metakapada ti gasat ni Adrian ti 20 ket 7 ti tawen na akadwa na naglugan ti bangka ani Michael Alcoran. Na tinaggamin daytoy ti danom idi kinaluban ti dakkel daluyon ti bangkada. Napalaos a panagdanag ken ladingit ti marikrik na ti asawa na ni Geraldine gaputa saan pa inasarakan daytoy. Nupay kasta mangnamnama a may salakan pay laeng nga si bibiyag ti asawa na. Napapalautan mo naman, sir. Nalaman po namin siya. Sana maano po ng chapel. Sana po makapunta po sila sa laot. Baka po nandun yung asawa ko. Makipagriknamet iti barangay Kagawad ti pamilya ti mapukpukaw ang mangalap. Mangnamnama may salakan daytoy, nga maminado isuna ang narigat iti kasasaad na kang runaanen ta mapapati nga awan iti nagkapitan na daytoy ang makatulong keng kuan nga agpatapaw. Inayon na nga oras iti agdama kalaban. Yung kararating sabay na nasagip di kiti parin vessel kuno niya man mata gidelat nam namain na yun. Very slim kitchen sana tatal ito di kami sa karirigatan. Isisuna lang awon ti bilog when on yaman nasa pulan damit ti bilogan ken ti kadwana isuna langin kung tumakaw ka ti nakalawlawang na baybay very slim no kasi ta naturalisam o ikit kabanbanwag mo no malmadum nga nakawakan nakatapaw ka tataaw narigat lat pa siya. Temporaryo met paylaeng nga insardeng ti rescue team iti panagsarak ken ni Michael. Kuna ti MDRRMO ang nakaro ti rungsot ti taaw ken nalami ispay ti panyempo. Nupay kasta ikabeelanda nga aramidan iti amin tapnon may sublida isuna iti pamilya na. Hopeful tayo pelang makita tayo pelang isuna nga kuaya nga si bibiyag ket tayo ko nakon hantay lang talaga makapan kasi base kati Coast Guard ket talaga nga narigat han nakayan iti sinsinan lang nga bangka kaysa iti inusar da pay tatayen ket kadakkelan nga bangka iti Davila yung pati days ket narigatan. So we have already requested the air asset tayo nagsurat tayo dito yung PGIN intro tayo to PGIN through Tuguan ket nag-response met ni governor nga ipadas da nga mapaalis to ti panag request tayo iti air asset tayo. Iti palagipda ka iti mangalap ket iti kanayon a panagan-annad. Nasken asuruten da kuma iti body system ken numabalbalin ket agusar da iti life vest bayat ti kaddada iti danom. Ibilang da iti mangalap asal da biyag ti pagsapulan da. Tunggal agturong da iti kabaybayan, awan ti kasiguraduan ang makasublida pay kaditi pamilya nga agururay kadakwada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.